Бүгін бір қызық күн болғалы тұр. Мектептен бізді саябаққа демалысқа жіберді. Шынар мен демалысты қызықты қылып өткізем деп едім. Бірақ бұл жоспарым орындалмады. Есесіне оланың бар шындығын Ислам мен Бекжан білген екен. Оның қандай шындық екенін білгілеріңіз келсе, барлығын өздеріңіз көріп шығыңыздар. Тихо напевать. Ла-ла-ла-ла. Мен үшін ұрайын екен, мұнда мектепті шығам мен үшін. Тошты шығам! Ой, шаршап кеттік қой. Үші жаңбыр жауып кетті. Бір жаққа барып, демалып қайтайық та? Онда көлікпен қайтайық. Көлікпен? А, таксимен ба? Шынар, мүмкін? Бұл менің жеке водителім. Жеке водител? Кешеден бері айтпайсың ба? Не деп айтам? Енді, білмеймін, кешеден бері көшеде тентіріп жоқ қой. Балалар, осы демалысты сендерге әдейіге ұйымдастырып, жақсылап демаласыңдар деген үміттеміз. Бұл Ерсұлтан ағайларың бізге практикаға келген, бүгін сендерге жетекші болады. Тыңдап, ағайларын тыңдап, тыныш жүресіңдер ғой, жарай ма? Апай, сізге көп-көп рахмет осындай табиғатқа, демалысқа әкеп жатқаныңызға. Сендер біздің мектебіміздің мақтанышысыңдар. Сендермен мақтанамыз. Бүгін жақсылап демалыңдар, мақұл ма? Келген соң тест тапсырамыз. Все, болды! Болды, балалар. Ерсұлтан ағай, балаларды алып кетсеңіз. Жақсылап демалыңдар, рахма, ағайлар тыңдап жүріңдер. Болды, балалар кімдер? Шерхан! Мен қойып ішіне. Ішіне. Сезім мына жерді локация сәдем екенін түсіп түсіруге болады екен негізі. Бүгін сендерге доға балапская, мына сен ұстап. Күшті, я. Мен мына жер болсаң. Әдемі болып тұр да? Құрышаны жоқты, сұрт кетілген күштерің үлкен барамыз. Уау, күшті өзен, ғана үлкен прям кетіп жүрс. Мен түрші. Я, мен түрші. Түрші, түрші. Түрші, мен. Сен де бәрі дұрыс ба? Я, рахмет. Кән тұр. Кән келген. Абайлы, абайлы. Я, ұшты тез келмейсіз ба? Я. Нормально ғой әрсен, да? Шаналарды көтеріп алған. Давай, мен де көтересің. Ой, бәлі, сумкаңды көтергізетін, енді сені көтерем. Жүріңдер, балалар. Қалай, демалыс жақсы өтіп жатыр ма? Жақсы өтіп жатыр, жүре береміз біз кешкен. Жақсы көрінесіз. Ал, балалар, бұл мүсін. Алинұр, бұл сонда сиыр ма? Ой, қайдағым, сиыр бұқа бұл, бұқа! Балалар, я, бұл бұқа. Бұл әлемдегі ең үлкен бұқаның мүсіні. 500 килограмнан тұрады. Кет. Ереке, сізбен бір алында фанаттарымыз сізбен тик-ток түсіршін деп, сол тик-ток түсіріп жүрейік та? Аха, болды телефон қойсылайын. Ана, тасын көрін екінші тәсіз көк осы, кеттік. Сон түсіршінге. Сиырмен бірге? Сиыр. Сиыр. Да, пасын доле. Пасын доле. Пасын доле. Сиын бар мұны жүрді? Шерхан? Жанна, не айып жүрсің бе жақта? Ана жақта тиім бар екен, соны түсіріп алайын деп жүргем. Жанна, сен негізі білесің ба? Иә, айтасың ба? Сен негізі тиынға ұқсайсың. А дей бермей жүргедік, ана жақта балаларға жетіп алады.
Жарай. Дамир шынарын жадынан шықпайды. Мен тіпті елемейді де ғой. Не істесем болады, а? Ей, сен кімсің? А, кешіріңіз. Ей, тоқта, қайда кетіп бара жатсың? Кешіріңіз, сіз кімсіз? Сізге не керек? Сен керексің. Қайда қашып бара жатсың? Мен сізді танымаймын. Танымайсың ғой, а? Онда басын танысайық. А, жоқ. Мен тағы қиналғым келмейді. Мен жіберіңіз. Немесе қазір айқайлаймын. Сені ұстағымды кесіп. Есұлтан ағай, тоқтаңызшы. А, Лола, сен осындасың ба? Жүр, тезірек. Демек, басқа жігітім бар ғой. Нұрай! Ау! Я себе. Ауырттың бағын, аясайсан. Жүрші. Өй! Өй, екеуің не істеп жатсыңдар, көздеріңе қарасыңдаршы. Біз не істеп қойдық саған? Қой, салшы айды істеген жоқ қой. Көрдің ғой не болған, мына жерде құласаң не болады деді. Құдай сақтасын, алдыңда аман есен тұрмын ғой. Бәрібір. Жарайды, айып бізден, біз кете берейік. Өй, біз кете бер. Тоқтаңдар, мені де күтсеңдерші. Жарайды, жүрсін ба жақ көрдік. Мә, алла кішін махалла топ тұр ба, ә? Сендер не айтпайсыңдар маған? Негізі, қақтан білесің, мен ондай ойда бар шығар. Мошты. Жүріңдер ә, бірақ. Ой, бәне. Сомен, үйінде ресепс не бұл? Жоқ, саған шы. Жоқ. Шына? Че там? Алинар, барса. А, все, все, я. Толығынамы, болған ондай. Не сен? Олар. Оң ғой? Ер сағайды отамын, тік-тік сүрем деп қой. Айтпақшы. Тік жоқ көтті ғой. Толғанай деген кім? Толғанайды қоя берді, не ағыласын? Ер сағай қайда деймін, ер сағай! Бұларда кемейтін кезде бір. Сонымен, не жаңалық? Бәрі тұмаш. Сау оң қой берді, аңын қарсай. Алинар, жаңалай мен сен бауырсақ сияқсын же. Неге? Сені жеп қағым келеді ғой, арығым мен. Ой, біле! Сен мас сияқтын же? Екен сен жырамаң. Жаңалай, менің алтаннам арығым. Сәлематсыз бір. Дәрігер әлі жауап берген жоқ па? Ана спортындары әлі дайын болған жоқ, күте тұрыңыз өтінеміз. Жарайды, рахмет. Ал балалар, қалай жақсы болып жатыр ма? Ә, рахмет, рахмет. Давайте тамақтанып алыңдар, мен қасы келем. Өздерің жіберіңдер, ә? Иә, ағай, сосын сіздің практикант болып келгеніңіз күшті, болды, бұдан кейін осылай көп қылып шығып тұрайықшы. Жарайды, жақсы, мен қасы келем. Аха. О, давай. Тоқта. Мирам сушина реклама жасап жүрейік, кім сөзім TikTok-ға салып жүр? Кім? Айдос? Бет кім еді? Анау Али. Салып жүрсек кім TikTok-ға реклама? Жасап жүрдіңдер барлықтар. Мирам сушина атын жеттіңдер әбден. Ал, бастаймыз. Лола, сен бая әдетінен көшкесің бе? Сен кімсің? Лола, тағы да бастайын дегесің бе? Иә. Ал сен маған не істей аласың, Наз? Бұрынғыдай жылайсың ба? Жоқ, мен сен бұтшың шығарамын. Наз, сен маған бұрында ештеңке жасай алмағансың. Сонда қазір маған бір нәрсе жасай аламын деп ойлайсың ба? А, солай де. Иә. Қазір мен саған не көрсететінді? Көрсетпей ақ қояйын, түсінің ба? Сен маған бір нәрсе жасаймын дегенше, Дамир менікі болады. Да? Солай де, көреміз. Уау, зал! Қай білмеймін. О, не деген? Не деген сәйкестік деп осын айт. Сен? Сен біраз осында жүресің бе? Иә, біраз боламын. Не деген тамаша мүмкін тегеді? Тыныштық па? Сол, біреулер баяғы әдетіне көшіпті. Соны тоқтатуға жет. Түсінікті. Көмек керек болса, есіңе айт. Айтам. Әзіркеден қалай құтылсам болады. Оның асы үші абзал қосылған. Құдай ма, не істесем. Че там, қалай бейім ұнады ма? Иә, жақсы. Лола, сен үшін осы видео бір екі күн дайындалсам үйде YouTube-тан көріп. Неге мен үшін? Мен саған кіммін? Ешкім, но бірақ. Не бірақ? Не? Лола, маған ешқандай қыз ұнамайтын. Сені көріп, есім көтті, өмірімді өзгерді. Тұра тұр. Мынау, мен айтып жатқан сөздерім бір өлең ұқсайды. Ой, қойшы. Лола, тоқташы, қайға барасың? Негізі сен маған ұнайсың.
Мен сен үшін қолдан келген бәрін жасаймын. Давай дамерлер сияқты жұп болайық. Сен сонда мен үшін барлығын жасай аласың ба? Иә. Мысалға, тігін тігу, бос адамдардың қанын ішу. Айдос, қойшы, мен сенен қалжыңсыз сұрап жатырмын ғой. Иә, қолдан келген бәрін жасаймыз ғой. Менің артымда бір бала қалмай жүр. Кім ол? Сен оны танисың ба? Жоқ, танымаймын. Осы жаққа келгелі бері мүлдем тыныштық бермей жатыр. Не істерімді білмеймін. Все болды онда. Келсін, күтіп аламыз ғой. Лола, мүмкін тоқтайтын шығарсың. Сен мен түсінбейсің ба? Мен сені танымаймын дедім ғой. Саған айтарым мен бар. Ал менде жоқ. Тоқташ. Жіберші мен. Лола, кім мынау? Айдос, сенің келгенің жақсы болды, көмегің керек. Бауырым, жіберші. Оны жіберсей. Жемесем ше. Ағай, бал деген. Шынар. Ау. Нақтасың ба? Қаз барам күтедір. Самир. Иә? Сен көмегің керек болып тұр. Не болып қалды? Ана жақта Айдос бір балдармен төбелесіп жатыр. Қай жерде? Жүргеттік. Бұл ол екеуміздің мәселе емес. Онда шаруам болмасын. Бауырым, саған сөз етпей ма не? Айдос, Лола, не болып отыр? Мына жақта кейбіреулер бұқаланып тұр да. Бұл сені тағы да пайдаланған жартан ба? Е, сен не тұрсың? Тез кешірім сұра, неғып жылатып тұрсың? Не болып кетті өзі? Осы паркте тұра берсек қазір сен пайдаланып кеткен жартан көбейе бере ма? Е, сен не болып тұрсың? Тез кешірім сұра. Е, мен олардың қасынан көрейін. Айдосын түсіндің ба? Түсіндің ба? Отыр, отыр. Сен ба? Иә, мен. Қалың қалай? Ауырып тұрған жоқсың ба? Мен де бәрі жақсы. Жүр кет, мен сені үйге апарам. Жоқ, мен осы жерде достармен қалам. Шынар, жағдайың нашарлап кетсе не болады? Мен де бәрі жақсы. Ой, телефон тағы. Балалар! Балалар! Қайда кеттің алар, а? Ә, дәрігі, біз не жұқсамыз ғой? Ә, қайда жүрсіңдер ғой? Ерке, бағана әнерді кішкіріп тикток түсірдік. Ой, сол тиктоктар сендер жүріңдер болып кет. Сендерге істерің. Түсірме, түсірме. Ұрсы берме, ұрсы берме. Ой, қайда кетті ғаға. Балалар, жүріңдер қолында. Жүр. О, ағай? Ей, Нұрай, сен қайда жүрсің? Мен балалар таппай алып кеттім. Ой, барлықтарына не болған өзі, а? Жарай, жүріңдер шығып қалғандар іздейміз. Ей, Нұрай, тоқта. Сен оны еркін іздеп қалып кеткенсің ғой, а? Иә, біз сияқты бірге жүрмейсің. Арығым менің бетінен өзім. Шынар, тоқташ, сен ауырып тұрсың ба? Мен сен бұлай мұңайып жүрген қаламаймын. Еркін ештеңе етпейді. Аз уақыт қалса да өзімді бақытты қылуға тырыстым. Шынар, түсінем қазір сенің ойыңда не болып жатқанын. Кезінде істеген істерім үшін де өкінемін. Мен сені Дамирге бекере бердім. Болған іс болды, амал жоқ. Дамир мен өзім сөйлесем. Оның ойында не бар екенін бәрін білетін боламын. Ал сен алаңдама. Отыр. Қалай, бәрі дұрыс па? Иә, балық жақсы. Аяғы ауырып тұрған ба? Жоқ, шаңғатан басып қалды. Назерке, сенде бәрі жақсы ма? Иә, қазір жақсы болып қалды. Не істеу үшін ұрықты айтпақшы? Иә. Сендерді іздеп жүргенбіз, содан кейін барып, абайсызда Назерке екеуміз шығып кеттік. Ал мен сендерді ояқта екеуіңе төбелесіп жүр ма десем? Құмаш, не үшін төбелесеміз? Балалар, осындасыңдар ма? Иә. Ей, аяғы не болған? Абайсызда құлап қалдық, ағай, қазір бар дұрыс. Иә. Шерхан, енді уайымдатпай қарап жүрсеңдер болады ғой. Мен емес қой, мынау оқылағаны осыны айтсай. Алинар, осы сен қай уақытта уайымдап үлгересің, соны түсінбеймін. Қазір келдік қой, қазір. Ей, әр секундты уайымдау деген бар емес пе? Ауыр ғой, ауыр. Ей, бір шіле сенің мына салманың ауыр емес шығар ол. Болды, балалар, қойыңдаршы. Давайте, қыздар, жүре аласыңдар ма? Иә. Давайте, қалғандарды бізге жүріңдер. Опа. Көтеріп атып, сен көтермейсің ба? Көтермейсің ба? О, Бекжан. Бекжан, бір нәрсе айтсам, сенбейсің. Не болып қалды тағы? Біздің ойлағанымыз дұрыс екен. Нағыз ведьма Назерке емес, Лола екен. Тоқташ, сен оны қайдан білесің? Ана жақта Лоланың баяғы жігіті келіп, ана жақта балдармен кепіш болып отыр. Қойш. Иә. Барлық шындықты тек екеуміз білетін болғандықтан Дамирге біздің көмегіміз керек. Назерке, тоқташ, сенің бізге көмегің керек болып тұр. Қандай? Міне, Лоланың бар шындығы осы.
базар жоқ. Иә, Назерке саған көп-көп рахмет. Енді не істейміз? Иә. Бекжан, менде бір ой бар. Қандай? Кеттік. Кеттік. Супер көрермен, осы серияның жалғасы уже шығып қойды. Оны көру үшін тура осы видеоның астында сілтемені басыңыз. Абзал қайда болуы мүмкін? Тоқтаңдар, тоқтаңдар. Мына Абзал. А, кеттік. Абзал деген сен бе? Иә, тыңдап тұрмын. Абзал, сенің бізге көмегің керек болып тұр. Қандай? Дамир, сен келмегенде не болатын? Жоқ, еш нәрсе етпейді. Ол бала енді саған тиіспейтін болады саған. Еркін, рахмет. Дамир! Біз саған не дедім е? Мен не істеп қойдым. Неге мына қыздың артынан қамайсың, сен шынарды ренжіттің білесің ба? Мен бұл қыздың артынан жүгіріп жүрген жоқпын. Мен оған жай көмектестім. А сен неге шынарға көмектеспейсің? Дәл қазір уақытта шынарға қиын екенін білесің. Кезінде мына қыздың қасында емес, шынардың жанында болу керек екенін білесің бе? Шынардың? Ол саған не болды? Шынарға жақындама ше. Сен кімсің маған шынарға жақындама дейтін? Көп ұрмай. Не істеп жатырсыңдар? Не болып жатыр бұнда? Мен сендерге айттым ғой, нормально жүріңдер деп. Мен сендермен мектепте сөйлесетін боламын, түсіндер ма? Жүріңдер енді. Айнар, арғым! Неге үндемейсіз, дәрігер мырза? Анализ қорытындылары шықты ма? Айша ханым, түсінемін қазір сізге ауыр тиюі мүмкін. Дегенмен де бар шындық осы. Адамды қорқытпаңызшы. Шынарда жүрек әлсіздігі сезіледі. Дәл қазір Шынардың жүрегінің жақсы соғып тұрған себебі Шынардың жанында бақытты болатын жандардың барының арқасында. Дегенмен де Шынарға бір ауыр соққы тиер болса, өкінішке орай біз Шынардан айырылып қалуымыз мүмкін. Сонда біз оның аман алып қалатын мүмкіндігіміз жоқ па? Дәрігер мырза, өтініш, мен қанша қаржы десеңіз де мен тауып берейін, тек қызымды аман алып қалыңызшы, өтініш сізге. Түсінесіз бе, сабыр сақтаңыз, Айша ханым. Бұл жерде ешқандай ақша маңызды емес, бұл жерде бізге жүрекке донор керек, түсінесіз бе? Бізде Шынарды аман алып қалуға мүмкіндік бар. Бірақ өкінішке орай жүрекке донор өте сирек. Қалуға үлгерімі, кесігіп қала берім. Асыққан күндерімнен жылаған көздеріңе күмәгер түндерің бе, түндерден сұрадым сені. Сенің жүрегіңде қалуға үлгерімі, кесігіп қала берім. Асыққан күндерімнен жылаған көздеріңе күмәгер түндерің бе, түндерден сұрадым сені. Сенің жүрегіңде қалуға үлгерім бе? Супер көрермен, осы серияның жалғасы уже шығып қойды. Оны көру үшін тура осы видеоның астында сілтемені басыңыз.